Фаты ӕрдынӕй хуыздӕр сарӕхсын, ивазӕнты хи бафӕлварын, уыимӕ дур дарддӕр чи фехсдзӕн, уым дӕр горӕтгӕрон районы ацыдысты рагон нӕртон хъӕзтытӕ. Сӕ тых бавзарынмӕ ӕрӕмбырд сты нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй дӕр. Ерыстӕ бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Къозонты Зауыр нӕртон хъӕзтыты архайы фыццаг хатт. Ерысты тыххӕй базыдта бон раздӕр. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕхи бацӕттӕ кӕнынмӕ фаг рӕстӕг дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ уӕзхӕссынӕй спортсмен сси раззагдӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр хъӕуы фӕсонт ӕмӕ уӕхсчытӕ раст сӕвӕрын, цӕмӕй хи фӕцудын ма бауадзай. Ӕрцыдысты ардӕм адӕммӕ, цӕмӕй сӕ тых бавзарой, кӕрӕдзимӕ базонгӕ уой, ахӕм рӕсугъд хъазт скӕной, рӕсугъд хъуыддаг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ахӕм хъуыддӕгтӕ, ахӕм хъазт арӕхдӕр хъӕуы кӕнын, цӕмӕй нӕ Ирыстоны фӕсивӕд тыхджындӕр кӕной, размӕ бырсой, рӕсугъд фидарой. Сӕ тыхтӕ бавзарынмӕ Октябрьскӕйы спортивон фӕзы ӕрбамбырд сты нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй спортсментӕ. Сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой ивазӕнтӕй, уӕззӕуттӕ хӕссынӕй, дур ӕхсынӕй ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рагон нӕртон ерысты. Фатехсгӕ сӕйрагдӕр у раст слӕууын ӕмӕ ныхъхъавын, ӕрмӕст афтӕмӕй ӕрдын сӕмбӕлдзӕн мысаныл. Нӕртон хъӕзтытӕ горӕтгӕрон районы цӕуынц цыппӕрдӕсӕм аз. Ацы аз сӕ бабастой фӕсивӕды бонимӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг нысан у ӕппӕты тыхджындӕр ӕмӕ цӕрдӕгдӕрты рабӕрӕг кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕды ргом нӕ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕм ӕздахын. Нӕ фыдӕлты кадмӕ намыс уыдон хъуамӕ дарддӕр хӕссой, цӕмӕй сӕ уыдон та бамбарын кӕной сӕ кӕстӕртӕн. Ӕмӕ уыцы хабарыл мах архайӕм цал азӕй-азмӕ ӕмӕ уыцы хорз хабар хъуамӕ дарддӕр цӕуа. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой республикӕйы фӕсивӕдон комитеты кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Архайджытӕ сӕхӕдӕг куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй та фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Калоты Дзерассӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.